Oke guys, welcome to back my channel again with me Gedang Doyan guys. Oke, welcome back Nizar Motovlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kita naik red. Oh iya, lupa gua. Malam ini kita naik red lagi ya. Bentar dulu, gua agak rempong juga ini. Gua belum manasin motor lagi karena udah menjelang pagi. Bentar dulu, bentar. Diam dulu cuy. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi sahhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aplikasi yang di gua ini namanya Ulise. Dan kalian bisa download di Play Store ya. Bisa download di Play Store dan tinggal download aja, dan ini gratis. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngevlog malam ini bareng CBR 250 RR, dimana udah porting kenceng sama motornya Anca, ninjanya Anca, yang jelas udah kenceng banget nih. Oh. Menang bacot doang si motor gue mah. Udah tahu. Oke, manasin dulu. Nggak tahu ini rollnya kemana. Yang jelas ini muter sih. Seperti biasa muterin track lurus. Jan, halo Jan, woi, aman ya? Yaudah. Gua connect sama Jan tapi nggak gua record biar audionya oke. Mana nih bocah-bocah di belakang? Tuh kan? Dia mau foto agak susah nih. Pasti gue belum dapat momen foto bagus. Tuh, siapa tuh yang ngetes? Tuh. Oke, kita ngetes sama dia nih. Anjir, selip gua. Tadi setelah salip, nggak tahu ini pada naik atau enggak ini. Salip gua, lihat. Bentar. Pada kemana? Hah? Iya tahu. Belum ngegas ya? Iya tahu, belum ngegas mereka. Oh itu. Mau kemana lurus? Ya udah lurus. Mau kemana? Lurus. Ya udah lurus. Oke, lurus.
Ngetes sama motornya Greg, namanya Greg dia. Tadi gua agak selip soalnya. Gue connect sama dia, cuman nggak gue record. Nah, ada Anca juga. Bentar gue pelanin audionya. Jan, gue pelanin audio lu, Jan. Gue pelanin banget audio lu, Jan. Cuman tadi tembus 131 doang. Hah. Banyak abang jago di sini. Jalurnya aman gak sih? Kesalip, Cok. Hai. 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 Dipotong-potongin sama ninja. Kaca dipotong-potongin sama ninja, cuy. Parah. Gue sih tetap nantanginnya ini motor, soalnya satu kelas. Kalau sama ninjanya, aduh, keras. Woi, apaan, Jan? Hah? Apa, Jan? Bebek. Oh iya. Oh, Satria ya? Satria ketinggalan di belakang ya, Jan? Ya udah, bentar. Satria, motor bebeknya ketinggalan semua. Ya udah, kita tungguin. Hah? Tungguin. Apa? Tungguin. Ya udah, tungguin. Gila, motornya kencang semua. Iya. Oh, itu bebeknya itu. Itu bebeknya. Ya udah, itu bebeknya udah. Nih, ngetes sama ninjanya dia. Coba yuk. Wah, jangan dulu, jangan. Lagi rame soalnya. Ayo. Manasin mesin, cuy. Oh, Jan, lu motor standar, Jan. Gak usah belagu, Jan. Enaknya Ereking bisa geber-geber ya. Halo, ini kemana nih larinya nih? Sini. Top speed motor ini cuma tembus di 133, paling kenceng.
Gerak. Oh, buset, 2,5 semua cuy. Serem motor serem semua ini. Gila, agak repot ini. Jangan. Nggak sehat cah. Kok nyangkut ya? Gue kebablasan coba. Salib gue goblinnya. Salib. Koplinnya selip tadi Jan. Woi, keren deh coy. Ini Astranya keren sendiri nih. Kemana nih, putar balik ya? Jangan kanan. Putar balik ya? Mana sana? Lurus. Sana kan? Iya sana aja. Putar balik ya, udah kanan. Bener. Hah? Jalur lurus lagi aja sana. Jadi seperti biasa kita ketinggalan rombongan dan kita harus putar balik karena kasihkan ngebut. Jadi kita balik lagi nih. Mana sih? Gue lupa titik ketemunya. Menara Mandiri. Mana sih? Serius gue lupa titik temunya di mana. Oh ya, itu ketemu. Ketemu juga akhirnya. Ke kelas dulu sini.